Tipot lang diha ha, ay siglangas. Okay, ibaligya ko biya tika. Uy, unsa na uy? Wa ka kita na. Kadako lang ng mata mo. Iro man na. Biro din na. Wala magay ko kita, buang siguro ka. Naman kinay talent oh. Nawa, dugi jump. Hindi ko tuwa na oy. Anak papa nga na inana ko no nang artificial no na. Artificial nga. Mo na Dili gitawag kita. og invisible dog. Ata di ko tuwa na oy. Di ka mo tuog yun. Ale god, ale. Wala ko kita ilo lagi. Awa ha, ale. Dugol pa jud. Pakit-on di ka sa iyang talent ha. Sige ko na. Palayaton ko ni siya sa tuo ha. Tanawa. Dugi jump. Dah, look Oh. hawa na jud yan oy. Na, special kay na akong dugi oy. Sige ko, one mo pa ko no, one mo. Dugi jump. Da, Oh, oh. na. Nawa. Ako na. Nice na ilo. Lo, diin ka kita na mo ilo. Di nigikan. Layo pa kay nigibiyahian ni akong iro oy. Gikan pa ni siya Malaysia. Oh, syaram gani usan ni Anhidre. Oh, basin day uyunan ni mo dong. Dagang talent. Katura makusa akong kitang gani itong ana-ana oh. Kuto dagang talent ana ay. O ganahan jud kay makikita siyang talent daw. Tanawa ha. Kabantay ka tong TikTok nga suto. Kamo siya musayaw ana. Nawa ha. Kantahi para ganahan musayaw kong iro. Ato ato ba? Katong tuto ba? Katong kanang kumatel Oh, kana. neplal Oh, na. telel Bas, bas, tena. bas, bas. Tab. No, tab. Kumatel neplar temo tele tulot tut anak lile. Ay mao katong tuto mariko kato ba? Tama na to. Ako balo to. Manay. TikTok. Kato. Tuto kato ba? Nakatilpon. Wala. Dog. Wag to karila. Katahi lang gud di ba? Sige, tutab ko na. Kumatel neplar peplar diliwang ka tayo kay. Katong sumpay ana. Tutab. Intro Kumatel neplar tele tena tutun nanitar Oh. tutut lo. Special kay akong iro oy, di ba? Kita ka sa talent no. Pasing ganahan di ka mo palit aning iro adong. Balik ka, tugol lang kunin mo iskalibo. Angyo 1,500 lang. Okay, bago pa man sad ko kita nimo diring lugar agad. Dili lang ko palit ana agad. Basing gimahalan ra ka. 500 na lang ni dong. Dili lang ko good. Ina ra babalibaran akong iro. No, no, mahal ni nun. Ayun Baliktad na lang lagi ni. Dili ko palit ana Kantanduan lagi. Kundi, Dili ko palit ana lagi. kundi, sipot. Dili ko Palitan na lang. Malayo bigla mo ba? Ayo ba? Uy, tabang ko pa pamando ko. Palitan na lang gani. Tabang ko lagi yun. Ayaw ba? Hindi naman ligya mo na. Pintos. Ayaw ka pa ako naliton. Palitan na lang na gani. Namo ko mani dire. Tama gani. Ayaw ko pa aka. Namo ko mani dire. Guliti. Kana, bumuamor na siya mo. Kandog te. Nawa, dugay kay nimo paliton god. Hapit pa ta pa aking duwa. Amo na mo. Una-una lang ko sa ka. Uy. Di. Ayaw pa ako. Dali niya berto kay maabtan na stak iya dre. Ay sagot boss. Lagyo kayong bunga oh. Sa ito ko tarsan. Supak para ba? Dali dia. Do kaadlaw na ba tang palpak buanga ka. Sakpan na po dani ron. Lagi. Di lagi tamsakpan ron. Bus. Bus. Isa man. Nagbantay ka dia wala.
Tanaw gud kinsa nagpadulong. Aman! Tago dia ha, nagliyok. Uy, Jogi, no. Uy. Uy. Nag-unsa pa mo dali. Jogi, no. Ayaw lang mas dugi god. Uy. Nangawat ang mo dali no. Uy, paningog mo ba? Uy. Sige, pa. Ilo. Unsa na pud ka dire? Ako dito. Ako man tuloy ilo nako. Ako man ana-ana oh. Iro sa mong mataasa may iro ana doon. Namo ko ilo. Palit nako dito ilo. Awasam di ka gapait na imong iro. Ato oh. Kitaan ako oh. Ga, na po kawatan no. Tangwa kay ngawat dire ay. Abot mo ni buang dire oh. Uy, sige. Ayaw. No, nawa ko ilo oh. Dump oh. Unsa na po nimong kabuang mayok? Sa iro ba nanay iro dia nga wala man? Kana de no, kana kita mo ay ko ilo oh. Buta mo ilongay. Man ko no. Uy, ayaw kay kapa uy. Daghan na ba ni talent laban eh. Unsa mo kunoy talent ana? Nanawa ha. Dogi, dump. Na, pika sa pod. Lupad bagyo ana oh. Dogi, fly. Lupad dump. Ila may palit mo na. Ana man no, treatment. Ismail? Nya, anak tagi na hangyo kuno ko. Pila ganito eh. Ayaw lagi. Titintos. Ano na laing talent? Na talent eh. Mo dance ni ato TikTok ba? Di daw. Yo, dogi dance. Kutut narito. Naritaro. Nada ang talent. Di mo palitan eh. Ila may bligyan mo na. Biligya ko ni 2,000. Matay kansi may nadungyok. Di may kahangyo na. Mahal man ko palit ani man. Daghan pag yun ni talent. Daghan ni atong kita mo niya ba katong ana dam. Nya pika tapod tong fly. Nya hanguon mo blato la. Nya, mahal ko palit ani. Di mo palit ana oy, way hangyo. Dili nyo liliton. Ingon la ba to ganiya nga palit ako ni ilo nga dili liton. Mamaap ko ni oh. No? Nawa oh, doge. No. Uy, doge, no. Kan kay may ana ron ha. Dili man ni basta dili paliton. Nawa oh, doge, no. No, doge. Oh, Ay mo patay na tuyok man yo. Palayo na tayo, palayo na. Oh. Maak laban eh. Patipot mo na be. No, basta dili liton ninyo. Maana ni oh. Matay sugag din ng iruas ha. Hangyon lang ko na be. Ako nang paliton. Nya, pila mahangyo nyo? Sige, os kalibo lang na. Ako nang paliton. Sige. Dako os kalibo dire. Kopte oh. Be, man bata be. Wala. Wala mang kwata lagi. Aman libo na ko. Ngano man, namin nakitang iro. Ay mig apila-pila sa mong kabuang. Kay kung buang ka, mas buang me. Mao gyud boss. Sa mayroon ane. Ay mig kapilas mong kabuang ha. Oh, lamian imong iro. Trigo. Trigo. Sa good boss. 1, 2, 3, go. Aman ko no. Uy, ayaw ikapa ba? Akang kaning ilo na ko, daghan na ba ni talent laban eh. So mo may talent na. Nawa, ako kita ninyo ha oh. Dogi, dump. Okay. So what's up mga kwads? Salamat kayo yung walang video. So sa may mag-shoutout, please ko subscribe. Ano naman. So mo ni ang nagpa-shoutout. Shoutout ko ni Kuya Romel Minyusa. Shoutout na siya. Shoutout. Kung asa magay ka, amping. Og shoutout ko ni Sir Giswell Alcusiba na pinaka-cute
nga fireman. Shout out. Sir, salamat kis imong gihatag, sir. Salamat. Sir. Amping pirmi, sir. O dara pila ka. Shout out ko ni Henry Linyo nga nasa Bulgaron. Shout out. Amping yagaw. Og shoutout ko ni Lon Nieles, Shout out. Romnick Iglesia, D. Animal, Amping Wendell pirmi. Kent Vlog, Shout out. Lia Cortez, Jovelyn Ibanez, Shout out. og pa-support Sa Kawayan Tabays. Shout out. Mga kakwads, please ko subscribe. Kaawayan Tabays. Og shout out ni Georgia. Princess Georgia Unida. Unida. Shout out. Og shout out Amping ko pirmi. ni Ernalos. Shout out. Dol, shout out. Og sa Montserrat Viners po rin, Paliw kong subscribe mga kakwads. Montserrat Biners. Shout out. Og shout out ni Mayok Marcos. Shout out. Shout out ni Shelami Ilaga from Manila. Shout out sa mga taga Shout Manila. out Virgin Lover. Shout out Virgin. Shout out Mitch Kat Mahusay. Shout out Jamer Dakay. Shout out. Shout out ni Noviji Ninyo Niuda. Shout out. Og ni Beverly ni Mel. Shout out. Cyril Bagyo Tanguan. Shout out. Og shout out sa Palma family. Shout out. Ikaw, Chin. Mana? Shout out po ko ni Mary Jane Mancao. Shout out. And the Milwani. Mancao. Mancao. Og Shout out Milwani. Regine Mancao. Shout out. Og ni Mika Mancao. Shout out. Mancao. Mancao Family. Shout out! Og sa among sulit din ang supporter si Jumel Limbaga. Shout out first. Shout out. Shout out yung Janji Bramos Shout out. from Lapu-Lapu City, Santa Maria. Shout out, bre. Og ni Rosemary Agulay Pabre. Shout out Ampeng Pirmi. Og ni Giselle Pontiliria. Shout out. Og sa among sponsor. Bam! Wema Dito! Og shoutout sa talang ni hatag sa among Piso Gcash Challenge. Nakatigong namin og 300 plus. Siguro to? Og kisa ba itong ganahan mo hatag? Baka naman. Nasa among post. So thank you kayo guys. Thank you kayo. Muna ako itong nga magpadayon niyo pong support. Og sa wala pa support na. Thank you. Thank you and God bless! Nadie como tú, no hay un sustituto. Ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu.